C'est l'amour qui vient à un moment se poser sur mon épaule, sur ma main qui écrit, sur mon front pensif. C'est l'amour qui me dit qu'il m'aime, qu'il est là, tout près de moi, même si en apparence je suis seule. J'écris parce que l'amour me requiert, parce qu'il croit en moi. Et si moi je ne le chante pas, qui alors le chantera ? Pour aimer, il faut être deux, l'amour et moi. L'amour est une aventure solitaire et singulière. L'amour propose une intensité de solitude, une solennité de solitude. Jamais nous ne sommes plus dénudés et plus illuminés par une puissance qui nous dépasse. C'est dans l'amour, et aussi au moment de mourir, qu'un individu se rencontre au plus près, qu'il perçoit à la fois le plus mystérieux et le plus précieux de lui-même. Dès lors, il se sait libre, infiniment. L'amour est infaisable. Jamais le plaisir n'épuisera la coupe du mystère. L'amour ne rassasie pas, il donne soif. Deux amants peuvent, dans l'étreinte, trouver un apaisement passager, mais ils sentent bien que le mystère de l'amour et le mystère de l'autre demeurent inentamés. Aussi auront-ils désir d'à nouveau désirer, enlacer, étreindre. On ne peut faire l'amour comme on parlerait d'une tâche achevée, mais on peut le célébrer par l'attente, le silence et le chant, par le regard et l'écriture, par le respect et le tremblement, par le corps enfin. L'adoration requiert toutes ces étapes de beauté. C'est la seule attitude possible devant le mystère. Si j'aime l'autre, je respecte le mystère et la liberté de sa vie. Je ne débarque pas chez lui, je n'entre pas par effraction dans le secret de son être. L'amour n'a rien à voir avec l'intrusion. Il se tiendrait plutôt sur le seuil, le pas suspendu, le geste esquissé. Il se tiendrait en attente, à l'orée. Ce n'est pas qu'il hésite, il contemple, ébloui, l'approche du mystère. Aimer, c'est aussi nommer et célébrer. Écrire, c'est œuvrer en amour. Et peut-être que l'amour se perd si les mots, certains mots, ne le retiennent un instant dans leur filet doré. Certains mots, comme certains visages, participent à la sanctification du mot. L'amour est un appel au large. Il est à la fois la mer profonde et sans contour, le vent qui souffle ou qui s'abat, et le vaisseau qui s'aventure. Aimer, c'est s'embarquer avec un désir fou, une totale confiance et une inspiration neuve. Aimer, c'est se vouer à l'amour. Ce n'est pas dépendre d'une personne, ni emprisonner l'autre. Les vaisseaux vont appareiller. L'amour n'a rien de sédentaire. Il chevauche, navigue, escalade, s'envole. Il ne saurait être retenu, enfermé, contraint. On voyage en lui, avec lui. L'amour est un compagnon sûr, mais insaisissable. Les vaisseaux vont appareiller. L'amour n'a rien à voir avec ce lien de possession ou de sécurité qui paraît l'ordinaire des relations amoureuses. Il est vaillance et fierté, majesté et élévation. Il révèle en l'homme ce qu'il a de meilleur. Les vaisseaux vont appareiller. La liberté est de se mesurer à l'immense, à l'inouï. Les vaisseaux, les amants, sont hautains dans leurs rêves, orgueilleux dans leur fragilité.
En amour, on ne s'avilit pas et on n'est point défait. Ils aiment, ils sont en partance, ils s'éloignent des rivages humains. Prendre le large, c'est aussi prendre de l'altitude. L'amour ne fait pas de cadeaux. Il dénude, bouleverse, exige. L'amour est une puissance. L'amour n'a rien de mièvre. Il pousse à s'aventurer toujours plus loin. Il décuple l'énergie, l'intelligence et l'imagination de l'homme. C'est une puissance d'outrance, pourrait-on dire, qui fait franchir les limites de l'ordinaire, de l'inespéré aussi. L'amour est une fureur magnifique qui fait passer outre, au-delà du monde sensible, de la pensée courante. Par peur, non par vertu, la plupart des hommes s'emploient à la prudence et à la modération. Redoutant les pics et les abîmes, de l'amour, ils ne connaîtront jamais qu'une vague tendresse, une affection rassurante. Mais en ceux qui ne se dérobent point à la haute folie, l'amour développe une héroïque ardeur de l'âme, une émulation de vertu et de grandeur. Le secret est signe d'un grand amour. Plus on claironne, plus on divulgue, et plus l'amour rejoint l'expérience commune et se dissout dans le général, alors que par essence, il est sans pareil. La plus sûre façon de perdre son amour, c'est d'en parler. Les envieux, les curieux, les vampires s'empressent toujours de salir ou de ridiculiser ce qui leur est inaccessible et qu'un imprudent leur a livré. Si on jette son amour en pâture aux ignobles, soi-même on ne le mérite pas puisque l'on n'a pas cette élégance de la retenue, cet honneur de la maîtrise. Le secret est au cœur de la fine amour. Il est l'unique façon de préserver cet amour de la foule avide, de la profanation, et de le maintenir dans sa pureté, dans sa beauté unique. Les moments d'amour et d'écriture me semblent comme un rêve et pourtant, ils sont la seule réalité vécue. Seul l'amour et la création échappent au temps, à la mort, mais ils sont insaisissables justement.